Мастерской иһинэн хас да куруһуок үлэлиир. Анимацияҕа, компьютернай графикаҕа үгүс оҕо сөбүлээн сылдьар. Лазернай гравернай станок ыланнар араас матырыйаалтан сувенир эгэлгэтин оҥороллор. Үөрүүбүт улахан. Манна биһиги технодом диэн ааттаатыбыт бэйэбит испитигэр. Тоҕо диэтэххэ манна уолаттар мастерскойдарыттан ураты граверный станок ыллыбыт, лазерный, онтука бытыар оҕолор үлэлииллэр, эти 3D принтер бытыар, сканер бытыарын үлэлииллэр. Бу буолаана 3D принтер, ол буолаана АБС пластигы туттар. Пластигы уулларыгар 205 градуска дылы таххынаата, онтон биирдэ оҥорор. Мин оҥортором брелок. Оскуола иһинэн бэһис сылын кулинария куруһуога үлэлиир. Баҕалаах оҕолору 20 сыл стажтаах опыттаах повар Ирина Кириллина ас астааһын үөрүйэхтэригэр уһуйар. Хаһыс да сылын Junior Skills күрэххэ кини үөрэнээччилэрэ ситиһиилээхтик кытталлар. Мин санаабар бу ас астыырга үөрэнэр кыыска отой наадалаах. Ол иһин мин маны дьарыктанабын. Ас астыырбын сөбүлүүбүн. Бу сылга мин торт буһарарга үөрэнним уонна печеночный тортка үөрэппитим. Столярнай дьыалаҕа ахсыстан онуска диэри үөрэнэр уолаттар дьарыктаналлар. Үксүн сакааска миэбэл арааһын оҥороллор. Уһанарга, станокка үлэлииргэ үөрэнэллэр. Сымнаҕас олбохтору, офиснай миэбэллэри бэйэлэрэ толкуйдаан, эскизтаан оҥорон таһаараллар. Это барта под заказ оҥорол үксүн. Онон барта оҥоһулла оҥоһулла баран иһэр. Кырата мягкай мебельнэй эмиэ дьарыктанабыт. Ити оскуолабытыгар аҕыйах пуфик оҥордубут. Хатанар диэбиппитин ылсан Бу курдук Ньурба бастакы нүөмэрдээх орто оскуолатыгар талааннаах учууталлар такайыыларынан оҕолор илиинэн үлэ араас үөрүйэхтэрин баһылыырга дьулуһаллар, мастерскойга сөбүлээн дьарыктаналлар. Күннэй Антонова, Геннадий Матвеев, Эдуард Васильев, Саха телевидениетэ, Ньурба.